Niður með hausinn, niður með hausinn. Gott garpas. Vinnar að vinna. Hausinn niður, hausinn niður. Þetta er bara, nýttu bara tækið fyrir sem þú fær. Birgir, nýttu tækið fyrir sem þú fær. Skæð hverju töfum. Gott beis. Leifu það byrja að passa hausinn að því niður því. Birgir, þeim að byrja. Þeim að tíma. Birgir, Birgir, tækið að tíma. Get the coin down.